Скандинавскай хаамыыны сөбүлээччилэр сылы эргиччи таһырдьа хаамаллар. Саҥа дьылы кыһыҥҥы ыраас, чэбдик салгыҥҥа айылҕаҕа көрсөннөр, үһүйээҥҥэ киирбит ырыа-хоһоон буола туойуллар Чочур Мыраан хайатын дабайдылар. Сонун тэрээһин туһунан сиһилии Василий Посельскай сырдатар. Киһи этин-хаанын эрэ бөҕөргөтөр буолбакка, киһи өйүн-санаатын эмиэ чэбдигирдэр, киһи ис туругун тупсарар скандинавскай хаамыы туһатын таба өйдөөн, ылынан, хааллыктаах хаамааччылар кэккэлэрэ улам хаҥаан иһэр. Хас субуота ахсын Чочур Мыраан хайатын дабайаллар, ийэ айылҕалыын алтыһан доруобуйаларын көннөрбүттэр элбэхтэр. Хаан давлениелаатын 180 билигин отой түһэн үчүгэй буолан билигин 110 даҕаны аҕыһыҥҥа отой күн аайы оннук кээмэйдэнэбин. Если бы мне сказали еще ранее, что я буду каждую неделю ходить в лес зимой, я бы сказала, да вы что? Үгүс көлүөнэ хайыһардьыттар күрэхтэспит, тэлэн хаалларбыт суолларынан астына-дуоһуйа хаалыктарынан эрчимнээхтик анньынан хаамаллар, Ытык Мырааҥҥа үгүс ситиһиилэрдээх ат сылын атаардылар уонна Лаглаар харыйаны сэмээннэр үөрэ-көтө саҥа бараан сылын көрүстүлэр. Киһи санаата олох туох. Биһи кыһын буолла да туман буолла да аны олох батата хаалабыт кыһыҥҥа. Оттон манна таҕыстаххына олох атын. Холобура киһи бу хааман кэлэригэр вообще тымныы диэни олох чувствуйдаабат буолар уонна холобура этин-хаанын иһиттэн сылыйан олох туох баар энергия туох наһаа үчүгэй Скандинавтар букатын эдэрдэригэр түһэн, күүһүрэн-уоҕуран, эрчимирэн, тымныыттан куттаныыны киэр кыйдаан, санаалара көтөҕүллэн кэлэллэр. Баһылай Посельскай, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.